mbek KPK ora usah resah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Isih tukaran ta ora? Langit mbek bumi wis damai ta ora? Tawarai ya carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih, sing mesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misale ini jembatan. Iki ora ana tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadekno para pangeran. Misalnya Syabul Qadir masyhur milih kata al-mukhid no. Al-mukhid zat sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini ora ana tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika lewat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbak mobilnya apik, supirnya apik, ini nak tak putul. Selesai. Jadi cara malaikat ruhin iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat, itu kuncine sitok mergo gak gempa. Lha iku klirune kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gempa. Kowe iso ngeloni bojo mas gempa. Kowe iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah sing gawe ja'ala lakumul arda dzalulan famsu fi mana kibiya. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famsu fi mana kibiya. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Dadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Lah malaikat tuh ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nek mate omangan, mulai tersinggung niku. Kan sing maksud. Lah ulama ora koyo kuwe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkarane malaikat gak goyang bumi. Kan yo maksud. Malah Allah nate ngudat-ngudat nikmate disebut manan. Manan ngudat-ngudat ben wong sadar. Inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saya ini misalnya presidennya adil, KPK-nya apik, Polri-nya apik, bumi-nya goncang. Ayo, wong iso tenang to ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid misalnya. Asteroid misalnya. Gak iso. Lha wong alim yang paling roh, hukume Allah niku paling roh. Mana pe mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan runtusan. Kalau sering diprotes bojo kula, wis masak enak juga aku mangan. Ya kula kadang nerangno, gak iso tak terang sesuk terang. Kowe ora rasane dadi wong alim aja padha ngomong mangan enak terus lahap bergleket iku wong bodoh. Lha tapi apik kok bodoh iku. Ben tau nek matur ben tau. Mulane surat Tabarak nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'ala lakumul arda dzalulan. Dalul gampang diliwati. Lagi famsu fi manakibiya. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa kullu birizki. Kowe gak tau mikir ngono. Lha iku enake dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayam. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Lho kok riyen dijanggal be bapak. Bapak sering mate khai, kula gak ada ijazah kan mate khai malaikat karubiyin. Bapak napa sederenge subuh mate khai malaikat mulai karubiyin Jibril Mikail sering riyen dijanggal, tapi contoh mboten janggal. Mboten janggale memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin. Mulane jare ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem, perkarane ra ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Berarti kena kelon kan terus malaikat ampun gempa. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane.
Mulane wong sing maca surat Tabarak aku dijamin selamat kok azab. Perkarane gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pangeran. Lan terus ana ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Amsaka rizqa iku gampang cara pangeran ngekang rezeki. Wong iso setuk, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung nak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli berat ceblok ratusan tahun malah rata mbok sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendendam supaya siap meremuk kamu. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi seneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecekel. Wis dendame. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang itu bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa bumi. Mulane wong alim riyen kenapa Fatihah malaikat wong malah nyoal malaikat Fatihah go boleh wong nek alim njen repot nerangnone wangel. Lah sing Fatihah ya ora alim ra iso nerangno. Lah iki padha wae lha wis ora roh Gus. Sekene padha dine ora roh. Paham ya, terus kalau suwun lewat ngaji niki. Lah itu makanya Syekh Abdul Qadir milih al-muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul. Dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyrab. Maksudnya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin Allah. Karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Walhasil kita butuh al-muhit, butuh Allah nopo? Al-muhit, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Karena sekali mau tenan wali. Jadi wali itu ya enak. Perkara ini mau pemangan meriang, runtusan, panik, be Allah panik. Pena ya ora wali tapi sebenarnya, tapi wali ngene ruwet ngene kan ya, sebenarnya swarga. Soal pengumuman kedua yang sing ya rada mangkel loh tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha memodal penggemar. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia. Kalau ada modal ngatur aja. Lha iku rahmate pangeran. Mulane penggemar ku enak-enak wong, so enak-enak wong. Ora perlu dene melok ngalim, melok tahajud kok repot loh. Repot. Sajane saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap pengumuman iku, tapi iku aturane pangeran wis gelem ra gelem. Lho ngene kan masyhur tengene hadis-hadis. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Fadhailut Ta'lim. Itu nanti para aulia, ayyuhal aulia udkhulul jannah masuk. Ayyuhal ubad udkhulul jannah masuk, ayyuhal mujahidun udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, ambil Allah di stop. Tifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, yusfa' lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubad surga. Orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati isfa'u yusfa'lakum. Kamu itu seperti malaikat saya, kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi hak apa? Syafaat. Nah, kalau sering ngaji teman-teman, masalahnya ulama nak kuatir reso balik, itu tetap milih mobil. Tapi kali kulo kenyafatir kan, waduh gue ini orang jalannya bener. Ketahui secara fashion aku milih mobil. Daripada reso balik. Oh mana repot bang. Betul Gusti, mobil banget. Tapi itu nyata tuh. Saapi-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener kata. Niku kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pangeran sampai tandaliku aktabu. Ususnya brodol-brodol terus muter neraka. Bareng muter neraka jadi tontonan.
Kena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahlun nar. Ketika dinyanyi ahlun nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam adho ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah, kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang islami perilakunya. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomah ulama sampai begitu. Makanya ulama itu jujur. Buat raiso ngelakonilah hukum tidak boleh rubah. Lalu kalau pede mau raiso ngelakoni, kalau jarang sholat witir tahajud. Tapi tetap darah di witir itu sunat, tahajud itu sunat. Nah, orang protes Gus Dinan dia atau tahajud. Tapi si mari carane tahajud itu aku, sing nulis donga tahajud itu aku. Tetap sahamku akeh. Mana kuarian kok ada? Kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Anggere ana kaapiane Nabi papat nglakoni telu, nak telu nglakoni loro ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari kaya Nabi, ngene cukup ya. Banyak ulama begitu. Jadi jangan, karena ulama tadi asal nggak ngerubah hukum loh. Paling repot sekarang banyak ulama yang ngerubah hukum.